Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfottún zin ehón Bangladecor mazé Anti Discrimination Student Movement uggwá soler, zibá goto hailla kamiyab ónor fore, zibá niki Bangladecor Nobel sú faiyé dé Daktor Muhammad Yunus hoóde íbaré, zibá niki interim government óibo íbaré usong goríbolla buliyóre ze niki student ókkol asé, itará baiccé dé yiánoré zana giyé. Ar ze niki student ókkolor leader, coordinator asé dé, hítarar torfottún duniyar muúntu udda Bangladeci ókkolor muúntu uggwá video message loiyóre Daktor Muhammad Yunus hoóde híbaré declare goijjé, ar ze niki student coordinator Nihad Islam, Asif Mahmud, baade Abu Bokkor Muzumdar ze niki asé, itará tiní zone aijja binna Bangladecor 4 baze 15 minitor mazé tará video message loiyóre decitta ókkolor muúntu elannama niyalaiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar hítara goto hailla 24 góntar bútore añára uggwá interim government, yáni japiye óucoye áppuggwá dormiyani mazottún toitta hókumot goríbolla fathi 24 góntar bútore basiyum buli hoi elan gorónor baade raite raite student ókkolor vote loiyóre Daktor Muhammad Yunus Nobel sú faiyé dé híbaré baiccé dé yiánoré yó zana giyé. Ar ódode Bangladecor goto hailla zibá niki public ókkolor ar student ókkolor kamiyabi asé ibáre Bangladecor zibá niki President Muhammad Shahabuddin hoóde híbar torfottún Prime Minister Sheikh Hasinare resign gora faiyé ar military ye order, law and order kaim goríbo ar ze niki ziyólor kedi ókkol asé, inore bair goríbo buli hoiyóre elannama niyalaiyé dé héçe. Yar agor zibá niki BNP r Prime Minister accíl dé Khaleda Zia hoóde híbaré yó joldittú joldi bair gorí dibolla order fas goijjé Sheikh Hasinaye resign gorónor gónta fore. Ar zedún niki student ókkol zein demonstration goríbar somare fulice dóijje, in beggúnore yó eri dibolla buliyóre order diyé. Ar zibá niki military council asé, military asé dé híbaré beggúne ek abas loiyóre anare honó dhilla solibolla ar interim government kaim goríbolla ar BNP r leader zibá asé Khaleda Zia ibáre joldi eri dibolla beggúne razi óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Zibá niki army r chief Wakar Uzzaman buli hoiyóre asé, ibá public or muúntu uggwá boyan diyé, zibá niki navy r ar Air Force or ze niki head ókkol asé, ar BNP, Jamaat Islam, aró endilla decor siyasi party ókkolor uñsol tokkar zimmadar ze niki asé, itarar dormiyani mocuwara ónor baade endilla faisalanama yiánore goijjé. Ar Khaleda Zia hoóde híbar boc ehón 78 bosór óiye, ar híba dibar Bangladecor mazé Prime Minister boinné, ar ehón híbar gar aramiyotor hálot saá dóite gile beca beci betala, ar híbare ehón ziyólottú niyalai, yáni nozorbondi hísabe dabai ocud gorér, ar híbare endilla 2018 mazé corruption case or mazé 18 bosór foijjonto ziyol maijjé. Ar híbar zedún niki héndilla Hasinar mamala asé, íba loiyóre beggín ulda, ar Hasinar hókumote 2,50,000 dholar Bangladecólla hádiya diyé dé híinoré héndilla hás goríyoré anat fuaindólla hádiya diyé dé híinoré híbaye nodiyé hábalaiyé buli hoi, bazai noiya kes ókkol héndilla ziyol hánar mazé golaiyé dé, zettót mazé Hasina decóttun niyoli dáiye goi, hé tunor mazé din kedi ókkol siyasi asé, inoré bair gorí dibolla beggíne razinama óiye, cúde Hasinalla buli no fare dé yiánor yó dar asé. Ar miting híba din niki omanúic zen tará niki héndilla dóri felaiyé student protest or mazé beggínoré eri dibolla. Yáni 2000-or uore foijjonto hás goríyoré student ókkol dóri felaiyé, hín beggín eri diya foribó. Ar héndilla president office or torfóttuno héndilla elannama ókkol niyalaiyé, ar 300-or uore foijjonto student ókkol mari felaiyé, ziínoré hás goríyoré bana goto raitte adda 115 zon foijjonto héndilla maramari mazé mari felaiyé. Ar hín beggínor kanuni torika loiyóre investigation gora zaibo, ar zen tará zimmadar asé, inor khelaf action lowa zaibo buli hoi senior general Wakaruzzaman ziba niki asé, ibar torfóttun hoiyé dé yiánoré zana giyé, aró híbaye hoiyé dé, añí decítta ókkolor loi wada gorí dé, zen tará zulum háiye, moijjé, zohóm óiye, hítara hámaka insáf faibo, ar military r uore tuáñra biccác zo, dectiyaré military r átor mazé diyoré rakó, dectiyar ze zimmadari asé, military ye ehón lor, añí tuáñrar loi wada didde, ziín niki héndilla nainsáfi ókkol óiye, inoré añí insáf goríyoré zaiyum buli hoiyóre hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar ziba niki military asé, military ye aró hoiyé dé, ziba niki Bangladecór mazé karfi diyé híbaré aijja biínna sáf goríyoré tuli felaiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar héndilla karfi loi felailé yó bútore bútore héndilla mukabela ókkol, fosad ókkol ódde yiánor yó dahá zar. Ar héndilla kessú military senior general ókkolor dá Hasinar egana guccí asé dé hítara hana thíng goríbolla yó kucíc gorór buli hoi héndilla só zonor nam ókkol student ókkole reveal goijjé dé yiánor yó dahá giyé. Ar héndilla kessú thaim baade ziín niki demonstration ókkol goijjé dé hítararé military hoódde tuáñra górot zogói, rasta ókkol háli gorí félo, tuáñrattú ar sinta gorá no foribó, tuáñraré añára ziyán niki tuáñra só yíanoré kobul goríyum, tuáñra zama hótom goró, héen hoiyóre taráre raitta duñrai dilé yó ziín niki student ókkol, Jamaat Islamor member ókkol ar héndilla ziín niki modorosar fuain ókkol asé, hítara decór bútore héndilla hom minority Hindu, Chandal ziín niki asé, híinor ziín niki kiyang ókkol, baade mondir ókkol, baade church ókkol asé dé, iínor mazé hámla goríbolla buliyóre héndilla kessú Awami Ligor member ókkole kucíc gorédde híinor information ókkol faiyódde, ar online or mazé Indiar media ókkol, ar héndilla Indiare hire goijjé dé héndilla zimmadar ókkole Hindur gór ókkol furai der, Hindur mondir ókkol furai di féler, Hindu ókkolore hótom gorí féler, Modittú iínoré hefazot gora foribó, héndilla hoi hoi lekédde híanolla buliyóre, hás gorí decór bútore honó fosad no fán, minority ziín asé, iínoré hefazot goríbolla, ar ekkán mosjidor mazé muazzimor torfóttun dhoóñr dhoóñr maik loiyóre elan goríyóre, honó zoriya ziín niki modorosar fuain ókkol asé, ítara hás goríyóre, ziín niki mondir, church ókkol asé, iínor baár dhagottún tará guard diyóre raitbór hefazot goijjé dé yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki minority hom asé dé ítararé dórmo forok goríyóre zulum goríbolla, héndilla fosad foida goríbolla, ar kamiyabi óiye dé híbaré nakamiyab goríbolla buliyóre de kucíc ín asé, híinoré zedún niki student asé, ítara raitbór gúm no zaiyóre, héndilla hefazot goríyóre raikké dé yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla UN or torfóttun hoódde ziín niki student ókkol asé hítara zibá niki moksód loiyóre decór bútore azadilla ar dimokresilla kucíc goijjé, yiánor mare ódode oinno zentará zimmadar óibo, hítara cántir sáte beggúne zani fare fán endilla gorá foribó. Ar endilla ziín niki añárar UN or torfóttun zibá niki Antonio Guterres asé, ibáye Bangladecór pablikore furafur saport gore, ar zentará zulum óiye, hítarar uore ziín niki nuksani borpai insáf asé, iínore duniyaiye deké fán kúla hala goríyore gorá foribó, ar beggúnore añárar torfóttun fózzat no gorí cántir sáte mamala yiánore hál goríbolla buliyóre dorhás gorír buli hoi UN Secretary General or torfóttun hoiyé de yiánore yó zana giyé. Ar héndilla dec thíyar mare mamala iín zettór mare óigiyé goi, héndilla hálot beca beci betala, zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina asé, ibá Bangladecór Dhakattún direct New Delhi mare, ziyán niki Indiyar rajdán asé, yiánor mare faraiyé goi. Ar faraiyóre endilla Indiyar hókumote yó híbare toitta sára hísafe diyé buli hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttun hoódde yiánore yó zana zar. Ar zibá niki Indiyar hókumot asé, hítara Prime Minister Sheikh Hasinare héndilla toitta tákibolla ar híba zetodin foijjonto British or mare siyasi fana maiggé de híyan kobul no, hétodin foijjonto Indiyar mare tákibo. Ar Prime Minister Sheikh Hasinar boin zibá niki asé, ibá yó toitta híbar fúañti tákibo. Ar hotodin táki faribó hoilé, zetodin foijjonto UK r torfóttun híbare endilla siyasi fana no di, etodin foijjonto rakíyum de buli hoi Indiyar hókumotor torfóttun hoódde yiánore yó zana zar. Ar ehón zibá niki Sheikh Hasinar boin Rehana buli hoiyóre asé, ibá UK r citizenship loiya, ar híbar uggwá zi zibá niki Tulip Siddiq buli hoiyóre asé, híba Labour Party r uggwá parliament member, ar héndilla Prime Minister Sheikh Hasina ye Bortaniyar héndilla sára magilé yó aijjó hókumotor torfóttun kobul goijjé buli hoi onokkáda elannama niyalaiyé de héndilla nái. Kintu decór bútore Hasinar zedún niki taalukat asé, cisbis ókkol asé, iín beggín báñgi féler. Ar híbar bafor ziín niki héndilla murti ókkol rasta rasta banaiyóre raikké, iínore yó sáf goríyore báñgi féler, ar thani thaniyóre fanir mure dhufai féler de yiánore dahá zar. Ar kiyólla hoilé híbaye Sheikh Mujibur Rahman zibá niki asé, ibáye usón goríyore decór azadi Pakistanottú loiyé de híanolla buliyóre híbaye héndilla híbar bafor dinna dec buli hoiyóre mokoror goríbolla kucíc goijjé. Ar héndilla 1970 ek baade lótiyóre decór bútore híbar bafor dobdoba dec thíya hás goríyore hé guccír, Hasinar guccír dec yían Sheikh Mujibur Rahmanor dec héen hoiyóre híba direct girós kualaibolla, autocracy r uzu lizaibolla kucíc goijjé de híanore student ókkole ót faiyóre democracy r uzu aníbolla edún pablik ókkole jan diyóre endilla hásil goijjé hoódde yiánore yó zana zar. Ar héndilla ziín niki Awami Ligor hás goríyore zimmadar ókkol asé de hítara yó ziín niki zulum goijjé, ítara yó sázattún basibar rasta nái buli hoiyóre student ókkole hoódde yiánore dahá zar. Ehá zettór mare decóre kobza gorí faijjé hétukkúnot kessúye dhoradde, ana tín goríyore yar age bortoman sorkar dil buli hoi military átor mare bout dhilla goríyore héndilla zulum goijjíl hoiyóre híba no fan, student ókkole no ziraiyóre mehénnot gorí faiyé de híinore sóiyi torika loiyóre estemal goríbolla kucíc gorér. Ar Bangladeci ókkolottún yián ekkán sinta ói giyé goi de, Saudi military mare átor mare fori dar goi de ói gile, ana tíngor diba niki zaga asé, ibá ai zaiboi, híba lalci mare gorí zaiboi, mala yiánor dóre student ókkole dhoilla bodhoilla torika loiyóre, raite rait bór gúm no zaiyóre, endilla ziba niki Muhammad Yunus hoiyóre Nobel Peace Prize faiyé de asé, ibáre endilla baiccé, kiyólla hoilé Hasinar ulda hoiyé, sóiyi no gorér de inor babote hoiyé de yíanolla Muhammad Yunus hoó de ibáre yó ziyol hánar mare golail goi, ar endilla beca beci zulum ottasari ókkol goijjé, ar híbaye Bangladeci ókkololla buliyóre beca beci balai goijjé de yíanolla ibáre Nobel Peace Prize uggúa diyé, ar héndilla uggúa maincóre ziyol hánat golaiti Hasinar torfóttun honó ekkán no bafe. Yíanolla decitta ókkolor mon hala ói giyói, ar ekku fúañti beggúne abas tuliyóre Hasinare resign goríbolla mojbur gorí felaiyé de yíanor yó dahá giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya, lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar bái hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.